Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws, hnub no zoo siab tau rov qab los ntsib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no yog thib 28 lub 4 hli ntuj xyoo 2025. Zoo siab ntau hnub no tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Vam thiab cia siab hais tias tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsoom tub huab tub cua, tub YouTube, yuav muaj lub caij lub nyoog muaj nuj nqis los mus koom kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Kuv los tham hnub no no mas ho mus pom xov xwm 39 thiab ib co ntawv, ib co xyab ntau ntau, thiab pom ntuj tshiab daim duab. Mas yog hais li xov xwm 39 hais, ces ntuj tshiab tau liam hais tias xov xwm 39 tua Ntses Lauj. Es xov xwm 39 hais tias kom ntuj tshiab cia li los ua ib daim movie los mus, los yog ib daim video los mus thov txim ntawm xov xwm 39 ua ntej 24 xuab moos. Yog ntuj tshiab tsis los thov txim xov xwm 39 ua ntej 24 xuab moos ces xov xwm 39 yuav muab cov xyab cov ntawv ntawd hlawv tsawm mus rau Ntses Lauj. Yog tias xov xwm 39 tau tua Ntses Lauj lawm, kom Ntses Lauj los coj xov xwm 39 mus ua Ntses Lauj ib tug txiv phawj twm rau Ntses Lauj laij liaj thiab ua ib tug txiv nees rau Ntses Lauj caij. Ho yog hais tias xov xwm 39 tsis tau tua Ntses Lauj ces kom Ntses Lauj los mus coj ntuj tshiab mus ua Ntses Lauj ib tug maum twm rau Ntses Lauj coj mus laij liaj, lossis ua ib tug ua neeg txaij neeg nraug no na rau Ntses Lauj caij. Sab no no mas cov tub YouTube tub huab tub cua nej sawv daws nej ho xav li cas? Kuv xav mas yog hais tias xov xwm 39 hais tau li no lawm ces txhais tau tias xov xwm 39 tsis tau tua Ntses Lauj luaj ib pos xees na, rau qhov tias nws yeej xwab tau nws lawm. Ces ntuj tshiab kav tsij cia li los ua ib daim video tuaj thov txim xov xwm 39 ua ntej 24 xuab moos ces zoo xwb. Ces rov qab ua qhov zoo xwb. Kuv xav yog hais tias nim no ntuj tshiab twb pom xov xwm 39 tua Ntses Lauj npaum li ntawd, cas ntuj tshiab ho tsis hais thaum Ntses Lauj tua dai ncuv ntawd. Tsam no ho mam hais, kuv xav tias tej no xov xwm 39 ua tsis muaj ib zaug. Xov xwm 39 yeej tsis tau tua, tsis muaj pluaj siab yuav mus tua tau Ntses Lauj ib zaug, tsuas yog lam hais xwb. Tej zaum yuav tsis muaj npaum ntuj tshiab hais. Mas tsam no yog hais tias ntuj tshiab tsis los thov txim xov xwm 39 ces xov xwm 39 yuav los mus hlawv cov xyab cov ntawv ntau ntau ntawd tsawm ntawd lauj. Yog tias 24 xuab moos ntuj tshiab tsis los thov txim ntawm xov xwm 39. Tub YouTube cov tub huab tub cua nej ho xav li cas thiab? Kuv xav tias yog hais li xov xwm 39 hais ces tej zaum nws tsis tau tua Ntses Lauj tiag tiag na, tab sis mas nim no Tej zaum ntuj tshiab npau taws, ntuj tshiab tshis, ntuj tshiab lam hais xwb. Yog hais tias lam hais xwb ces kav tsij los ua ib daim video thov txim nws, xov xwm 39, es xov xwm 39 mam li zam txim rau ntuj tshiab. Kuv xav tias sab no ces ntuj tshiab kav tsij los ua xwb, vim rau qhov tsis xav kom muaj tej teeb meem raws li hais nws, ces ntuj tshiab kav tsij los thov txim nws xov xwm 39 xwb. Ua cas tsis muaj ho pheej lam tau lam hais, yog muaj mas mam li hais. Koj yuav muab tub sab mas muab kom tau ntawm npab, muab tub nyiag muab kom tau ntawm tes. Yog hais tias nws ua tsis muaj mas txhob lam tau lam hais. Yog lam tau lam hais ces thaum xov xwm 39 tau los tsawm ces yeej raug ntag lauj. Ua li koj pom xov xwm 39 tus ntses laus leej twg nrog koj ua pov thawj? Koj muab puas tau pov thawj? Ua li koj pom muaj leej twg nrog koj yab ywm, nrog koj ua las tham? Yog koj tsis muaj las tham phim nyam, ces koj tsis txhob los lam tau lam hais, lam tau lam liam li ub li no. Ua neeg nyob muaj tiag mas mam li hais, tsis muaj mas tsis txhob hais na. Peb ua neeg nyob na, koj lam tau lam hais, koj muab tsis tau pov thawj twv khawv, koj yog neeg tsis ncaj tsis ntseeg, koj yog neeg lam iab lam liam lam ntxo luag xwb. Ua ntej koj yuav hais luag, koj tsis muaj pov thawj twv khawv ces txhob hais, tsam ces luag muab koj tsawm ces koj dawb khaws tau xwb na hos. Ces kuv los ntsib nej li no xwb.